So, hello guys, once again, welcome back to the channel. Aji tu hoile moi ekta yate children's park ase, high school te. Etu bi dikhabole ase. Etu nadikha age te moi la friend ekjon ahi ase, Liang Naga. Moi last time pra tai la bi description te dali thaki ase. To last time pra tai support kuribi, tai ke bi ena koi thaka karne aji to Sunday ase aro aji to tai logot log kuribo. Ena hoine olop discuss kuribo YouTube la side te bi aro last te etu children's park tu kina banai na ase, kina ase etu bi dikhai dibo. To sai thakibi last tak. To guys, moi la friend tu bonji ase, yate ase, tai tu. Kina bhal na? Chalo. Liang Naga. Yate ase, Liang Naga. Hi. Yeah. So guys, koa nishina Liang Naga bi bonji ase etia toh. Hi. Aro tai logot olop interact kuribo. YouTube la journey tu kina kurina start hoise, aro tai la YouTube journey tu kina jai ase, aro etia kiman tak kina bonji na ase, etu la opor te olop discuss kuribo, interact kuribo, aro like, tai last time bi koi thakise moike, tai ke support kuri dibi koine. To moi ene moi la video la description te ene dhali thake time time te toh. To ena kuri ase, to morom pra thakibi aro koa nishina support kuri thakibi aro olop tai ke interact kuri sabo. Tai la YouTube la journey tu kina start hoise aro kina hoine etia tak te kiman tak jai ase etu karne. To bro, like tui kina bhabi ne YouTube la journey tu start kurise aro kina hoine create kurise? Moi laga baba bi nai aro ma mukhan thaka ini ki nukuri kena time pass, ini time pass nukuri kena khuli kena thaki ase to. Acha, acha. Like, YouTube la niyom khan guideline khan tu ini tui jani thakise na alag khan ke huti kena enaka start kura? Alag khan ke koi kena khuli kena. Bhal thaka time te, ena time te je pass hoise. Jai ja la ase. Moi la baba. Oh, nijor la hisab te. 19 years ena. 19 years. Ena. Acha, acha. Acha, to like, tui content to ki type laga bishi banabole mon thake? Kina type laga? Vlogging enaka, ena banai ta. Acha, acha. Like, ki kobo, kitiaba to like, adventure khan nohoile alag mukbang khan laga ena ki ki te interest ase na? Ase, etu interest ase na? Hoi. Hoile kobo gele mukbang khan la to bishi expensive bi ase to. Hoi. Aro adventure kura bi to bishi kharcha olai to na. Hoi. To bishi bhag to napare to moikhan sob manu na. Hoi. Acha, to like, 1K hoise na? Hoi, 1K hoise. To kiman, ketia hoise etu 1K howa? Next week ena uthe. Ena? Mean last week ena te hoise na? Hoi. Etia 2K pongsi bole ase. 2K pongsi bole ase na? Hoi. Moi la camera bi biya ase. Etu ena vlogging nukuri na ma khan laga loi na bi vlogging kuri. Acha, acha. Like, nai, sob manu to same na thake na. Hoi. Moi bi ena bishi face kurise, like, starting time te. Hoi. Means, ki kobo, viewers khan para kobo camera biya ase, nohoile aro sound laga problem ase na. Hoi. Moi bi bishi face kurise etu la to. Hoi. Nai, moi la this time la camera bi bhal ase na. Hoile bi moi la bi eni low quality la ase, hoile bi like first first to moi bi bishi struggle kuri ase. Hoi. Like video to upload kuribole mon, banabole mon hoile bi camera bi biya na. Hoi. Phone bi komti dam laga. Aro like camera bhal nathakile to aro viewers khan bi view kuribole mon nathake to. Hoi. Hoi na nai? Hoi. Ekanai sob manu to same nohoi na. Hoi. Struggle kurile success hobo life te. Moi bi phone dosa kinibo kina bhabi ase, bhaba na to. Acha, acha. Ekanai ene aste aste na. Hoi. Moikhan bi sob manu to thaka manu to nohoi. To ene nijor hi try kuri asile to ene etin to achieve kuribo. Hoi. Hoi na nai? Hoi. To koa nishina guys, aji tai lo phone kurise, ena kurne tai bi busy nohoi, khali ase koa para yate Children's Park te matise. Ena karne moi jun olop interact kuribo koi kene last time para meet kuribo, moi jun log kuribo ena toh kotha toh kuri ase, hoile bi time hi nakolai, kile mane moi bi toh daily wagers ase, toh kam te jai jai, toh bishi bhag toh time nakolai. Aro brother bi bishi meet kuribo mon thakise, toh this time toh tai bi ahise. Ena karne moi jun yate bohi ase. Aro like koa nishina tai la channel laga naam bi moi description te di dibo. Toh morom para tai ke bi jai kena support kuri dibi. Moi kina support kuri ase, etu nishina support kuri dibi koina janai di ase. Aro aji toh hoile yate Children's Park banai kena ase, etu bi olop dikhai dibo jaga toh. Noklak te boha manu khan bi bishi manu toh najani na thakibo pare. Yate Children's Park banai kena ase koine bi. Toh etu para etu bi olop dikhai dibo. Children's Park banai na thaka bi. Thik high school laga compound te ase, hoile bi fencing toh alag alag kurina ase this time toh. Toh chalo, brother. Aro bi moi ekta kobo. Kun kun moi la subscribe khan ase, morom para tai la channel ke bi subscribe kuri dibi, aro like kuri dibi, aro share kuri dibi, tai la channel ke bi. Moi para, moi la channel ke bi tai la description te hali dibo de, guys. Toh, thik ase. Toh chalo, moi Children's Park toh olop dikhai dibo. Toh guys, koa nishina Children's Park te etu ase. Moi ekdom corner te bohi na ase. Footstep yate ekta ase. Aro uphale corner te ekta ase. Na banai na ase Children's Park toh. Saman toh itya bi install kura nai. Aste aste toh kuribo wala. Last month hi complete hoina ase etu wala toh. Toh saman install kuribole baki ase itya. Ene saman khan install kurise koile toh moi aro update kuri dibo. Apni khan bi ahine visit kuribi aro. So guys, this coming Friday, that is on June 6, government declared that there will be a holiday, both government school and private school, office, bank to remain closed. To government la hisab te toh etu toh hoile public holiday toh hoile relaxation karne aro eni recharge, self recharge karne di ase. So guys, channel te notun ase koile morom para subscribe kuri dibi, aro like kuri dibi, share kuri dibi, comment kuri dibi. Kina taise moi la content toh. Log kuribo next video te. Bye.